I Déwa tan sandang malih pituturin indik parisolah ngamong jagat. Apat punyawan silawan. Duaning I Déwa sampun putusing kayun sané wikan ring gunung-gunung sané luih. Inggih, Tetulung. Taler sané mangkin kalanturang malih bapti duwé mapiranti aduk wangi utawi sekar jagat. Lanjut utawi sami samudaya saking sekar nugraha. Inggih, raris. Kita. Sakéwala painget beli taler I Déwa. Bakapa kekene Ida Danika. Wantah anggén pikukuh kayun buat tetujonnyané. Inggih, Tetulung. Pamuspan kaping untat inggih punika ngaturang parama suksma déwa antuk sembah puyung. Inggih, raris. Nomor 6. Inggih, pangubakti duwé makasami sampun sida puput. Mangkin pinunas titiang majeng ring jero mangku durus picayang wangsuh padan Ida Betara majeng ring krama pamedek sané sampun sida puput ngaturang pangubakti. Pinaka nawegang titiang matur majeng ring Ratu pamedek sareng sami sané sampun sida puput ngaturang pangubakti. Pinunas titiang mungguing sarana sané sampun puput nganggén ngaturang bakti utawi sekar wangen sané sampun manggi punika mlebes-bes mangda kaambil malih. Mangda kagenahang drika ring tong sampah sané sampun kacumawisan ring ajeng. Mungguing asep nika taler sampun wénten genah, niki pacang genahang punika asep-asep sané sampun puput manggi ngatur bakti sané wau. Taler mlebos-bos atur titiang majeng ring Ratu pamedek sareng sami disampun puput polih nunas tirta lan dija. Menawi ta wénten arsa lain. Inggih suksma atur titiang. Nahan kramani jeningang danirat. Inggih, wadi asapunika raris rikala ngawéntenang pidabdab ritatkala ngénterang jagaté sami. Awak rumuhun warah ring ayu. Gumantiné ragan I Déwané sané pinih riin pituturin antuk daging sastra-sastra yadian ri kawéntenan kapatutané punika. Telas te Taler atur pakéling titiang majeng ring sami, maga mungguing medal ka jaba, mangdané marginé medal kaler. Napi malih raris ri sasampun I Déwa pageh ngagem yata nglaksanayang ri sakancan daging agama. Kekerikang amatya mantri tumut. Rauh raris ring baudana tana mantrin I Déwané, mangda raris sida nganutan makadi ring sakancan paiketané punika. Patih sang patih, patih satya, satya. Niki atur pakéling titiang majeng ring kelompok pemedek sané wau. Mungguing bakti suang duén panunas titiang mriki dumun. Lédang bos-bos disambut puput pamangkin rikanjekan paiketan upakara upacara riki pamodal jagi pacang kamargiang titiang. Mungguing aturan suang dué jagi pacang sandekan titiang dumun. Sabratya paricara apacara. Para watekin wadua, rauhing para parekan sami mangdané sida raris malaksana sané kabaos. Tekeng anak. Niki wénten rama luwih ngunggah ngatur ring tiasa. Sareng ring pawéntenan. Tan salah. Taler pinunas titiang majeng ring krama sareng sami, rikanjekan malih bos-bos nglungsur bakti. Pinunas titiang puniki sampunang malih nedunang canang. Riantukan bakti dué makasami sampun puput katur. Rauh ring griya, puri, ring suang-suang umah, durus ika lebar ring lepuh maka Cina, bakti dué sampun puput katur ring kahyangan désa. Pinunas titiang sampunang malih nedunang canang sané sampun katur. Riantukan sesari dué sampun kalungsur saking angga pacangan makasami. Hayu. Taler, mangdané sida raris pariyatna ring sakawéntenan parisolah sang jumeneng nata. Rayatna. Badé tiang nunas ring alit-alit pangayah Rajang Déwa, sané wénten ring dua sisi, durus ngranjing ka jeroan. Malih pisan, majeng ring alit-alit pangayah Rajang Déwa, pinunas titiang mangda lédang ngranjing ka jeroan. Mangda makumpul riki ring jeroan. Mangda prasida raris. Punika taler krama banjar ayah lanang, taler mangda siaga ring jeroan, riantukan jagi pacang pamargiang pangider gita. Taler alit-alit segegong, taler mangda siaga nabuh ring genah nabuh. Maweh katuladan iruning sarah. yén pada iwang raris ring sajeroning paripolah yata parilaksana sang nata prau. Ika raris bahur ri kawéntenan jagaté. Walung tiang apupul riawa Sang Prabu. Sawiréh jagaté wantah Ida Sang Among Jagat sané patut kanggé tatuladan. Gumeh sira Mahaprabasana. Samaliha raris Ida Sang Nata Prabu kapituduh mangda sida raris kabaktinin olih I Petang. Titiang nunas sané sampun gumanti nyusun bakti ring ajeng, titiang nunas mangda alon-alon. Mangda kantos bakti dué buka sareng semeton sané tiosan. Taler mangda medalin kaler. Medal ka jaba mangda medal kaler. Yang nomor 10. Hah? Nomor 10. Ini isi mana? Nomor 10. Nomor 9. Nomor 9. Ini enggak. Lawan sira kinonaken katuang. Samaliha ri kawéntenan Ida jumeneng nata, patut raris kabaktinin olih para petang janané. Apang pada Batara mung sira. Ané mahawinan boya ja wénten tios, wantah wénten Batara malinggih ring anggan Ida Sang Nata. Walung Hyang Apupul Riawak Sang Prabu. Yén pada wilang ngraris wénten kutus katah para déwatané masikian ring anggan Ida Sang Ratu. Dumeh sira. Ayo diaturkan pamedek sareng rauh puniki abdén. Durus sembah bakti dué, kaki pacang bagian titiang olih pisah puniki. Durus sembah bakti dué ring ajeng kaki ngasep. Disampun munggah bakti dué, durus sembah puniki. Bos-bos jadi pacang sepisanan, munggah bakti dué. Olih dané jero mangku. Wan petanding nguyakti ri kawéntenan. Nah, sampun kene panjang. Ini, ini, ini. Ini nomor mana aja nih, langsung sini. Mana sih? Mungguing bakti diri sampun munggah ring ajeng. Lantur punika jagi ngresep durus ring genah malinggih. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung puput. Raris kacawis olih Ida Batara Siwa. Uduh cening, cening pianak bapa, suba cinah ajekané déwa. Wanguhan I Déwa sapunika. Né ada paican bapa ané marupa jadu sakti. Nanging karupayang niku marupa satyana. Kadi asapunika wecanan Ida Sang Hyang Siwa. Inggih, riantukan bakti duéné kesami sampun puput kastaya wayah. Raris medal punika marupa geni ring saking tangan Ida. Sampun siaga sami, sami ngiring asup kana kalih, ring putri, ring ayu, sami sami. Yéning sampun siaga sami, pertama ngiring kawit antuk semati. Inggih, raris. Tur digelis punika madéwék raksasa. Inggih, teduhun. Kalantur samangkin bakti dué mapiranti antuk sekar. Punika sané natah sujati. Inggih, raris. Sané katarima olih Ida Sang Arjuna. Inggih, teduhun. Kalantur samangkin bakti dué mapiranti antuk wangit, pangucup pangubakti. Sang Hyang Arda Nariswari sané mayoga ring Padmasana. Inggih, durus. Punika sané marupa geni. Inggih, teduhun. Kalantur samangkin bakti dué mapiranti antuk sekar, pangucup pangubakti. Dados tunggal ring panah. Inggih, durus.